terve vald oli kokku aetud, kihelkond kokku kutsutud, külalisid igaseks. Kas mäletad kevade tõites aasalgus? Tere armas võimleja, tere armas publik! Traditsiooniks kujunenud rahvakultuuripäev on Põltsamaa valla suur rahvatantsupidu. Täna tantsivad teile 24 kollektiivi ehk 320 tantsijat, võimlejat, pisipõnnidest väärikate vanaemadeni. Selle aasta teema Terve vald oli kokku aetud on tuljaku avarida, mis sobib suurepäraselt ühe suure valla peo mõtteks. Kerged tantsujalga ja säravad silma. Thank you.
unistan vaid. Rahvakultuuri päeva. Aitäh!